Kaka Luo kaka Acoli. Acoli waco ni remo pek loyo pii. Ludito megwa murumo lobo Acoli, ludito kal kwaro, ludito rwodi, ki ludito i rwom mapapat. Wun wutye ka neno kwene? Acoliwa mukene gitye ka to dyeceng ki dyewor i Adilang, Agago, i Pader, pi peko ma nongo koro mojong tye ka kelone tetek i kom lutino Acholi ma gitye tung kumalo. Wan Acholi watye ka nenone nining? Waromo juko peko-ni nining ki i komwa? Meno lapeny ma mega eno an KD Christohama. Dong pol kare ka wan wacwalo kokowa bot gamente, gamente pe romo bino ka tyeko kokowa kit ma nongo peko wan tye ka nongone kwede i kom kor mojong ma gia ki malo. Obedo in ki an me juko anywar ma kor mojong tye ka timone i kom Acholi. Acholi ma gingeyo teto atero ki tong. Wadoku cen i tekwaro pa Acholi kit ma yam wan ogwoko ki gangiwa. Pe tye cik pa gamente mo mugengo ni pe ibed ka tero ki tong i gang. Dong obedo ribbe pa wan kacelo macalo kaka Luo me dok cen kacelo wek wan wakuru kor mujong ka gitye ka bino, wek wanyutu co i kom co kit ma yam Acholi omwoco kwede. Wan pe oromo to calo oyo deppe, wan pe oromo to calo oyo me dak kwon. Acholi ma i Agago, Acholi ma i Patongo, Acholi ma i Pader, Acholi murumo piny kabedo weng. Kare otyeko romo me ribo cing kacelo me tyeko peko ma kor mujong tye ka kelo i komwa. Pe tye cik pa gamente mo mugengo bedo atero ki tong gang. Wadoko cen ka teto atero ki tong me ribo cing wek wajuku tim ming pa kor mujong ma tye ka neko kaka Luo. Remo pa Acholi ka oo i Patongo rom aroma remo pa Acholi oo i Amuru. Remo pa Acholi ka oo i Adilang rom aroma remo pa Acholi oo i Palabek. Waribo cingwa kaka Luo. Kor mujong pe romo kelo iwa peko ca weng. Wan pe oromo dok i kam ni kor mujong. Wan pe oromo bedo kec ni kor mujong. Wacako teto atero ki tong muromo wek wan wanyutu cowa bene bot kor mujong. An KD Christohama amito waco ni pok clip eni bot Acholi weng wek waribo cingwa. An apwoyo. Lubanga omeddiwu gum jo jokka malo.